Cek satu, cek, cek. Ini juga. Cek satu. Terakhir gua. Lo yang kondusif kan lagu terakhir. Shalom. Shalom. Horas madihita manginang. Horas. Tapasada maruhata. Tapu kamaruan bigota. Di nomor 27 ayat sada tolu dot opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata, asini rohami di parsitongan di joromi. Sumatu guarmu do baritam ale debata, rodi ujung ni tanoon. Gok hati gorad do siamumi. Tibul do Jehovah jala pujion situtu di bagasan hutani debatata di atas dolok habadion nai. Ale Tuhan debata nasangap jalan abadia.
Diramoti jala digonggomi hodo huriam, marhite-hite tordimi. Barita guarmu nabadiai, jala dapotan hangolu. Masa kami tuauna tinopami Tuhan patulus masa kami barbadiai ma pikiraki sai pargogoyang tinubus me manguraduti nanidok mi. Pati ni debata di parminggota sadarion, di mana tersurat di konfesi HKBB biddu sada. Hadirion ni debata, taha porsiai jala taha tidak kodo, sada do debata, ima Tuhan debata Jehovah, naso marmula naso marujung. Pargogo naso hatudosan, naso hadodoan, naso olomuba, nasun badia, parimas tunasa naso duk tuhatana, parbinoto nasun, parroha nasitong, haposan, napapatarhod dirina, sitopa nasana adong, namanggohi langit dohot tano, namarmudu-mudu pardenggan basa, mual ni hangoluan, pasu-pasu dohot hatuaon, namanggonggomi, raja niak karaja, jala Tuhan ni saluhut. Para si roha godang, parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum natigor, namakamonakon, napahehehon, napasadahon, namarmahani, namangodihon mual ni nasa hapistaran, dohot parbinotoan. Ibana do huhut na mangajarhon, parhusoran ni tikki, manang sejarah, nang hamatean. Marhite panidangyonon, tau dolhod do natoktong debata jonok, mangatoy, mangula, mangatur, dohot manguhumi, ngolu ni jolma marsada-sada, hong, bangso, dohot nasa natinopa disadok hasianganon. Alani i, hola debata Jehovah do si sobaon, si haporseaon, si oloan, ikono biar jala humolong, jala upos hot huaso ha holomon. Ido sana atong rap mangidohom mahita mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugoy mahami mangulahon na bartu patik mi. Amen. Rikot do rohaku marhato poton Yesus Tuhaku ditebus soal di sisa Tuhaku doakan dosaku nang ale dongan ditebus nang Diau do damena nang sona rohaku mangolu nang bateng di Yesus awon diribur ni tano nang las
matopoti madosatai martangyang mahita. Ale de batanami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom. Huhilala hami. Rikot doa sini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami. Sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siat jolom. Ala ni dosa nami i. Aidang dihalau mohon terham. Hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham. Asa manghulu. Sesa masaluhut hageduhon nami. Dohot pangalosyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panadangyon. Dohot hagogon ni tod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho. Asa patun. Jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni amin. Paingat-ingat batuk-tuk didok di debatan. Golokon sian rohami luhut kasuture. Alai nasian tali raboti masude. Epistel di Parminggota sadarion, di mana tersurat di sada Timoteus onom, memukka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 onom. Tajahama marsikat soring. Hata parujungan tu si Timoteus. Alai anggoho halak ni debata, mapurus masiani. Pareahi hati goran, adaulaton, haporseaon, holong ni roha, habengeton dohot labok ni roha. Upatik maho di jolo ni debata na panguluhon saluhut. Do di jolo ni Kristus Yesus. Na makatidakkon na denggan di jolo ni Pontius Latus. Ay di hajujupang nitikina. Patarma ibadah bahenon ni namartuai. Pargogo sasadasa. Raja ni akkaraja, Tuhan ni akkatuan. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatan ide bata, jalan au piopsa. Amin.
tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongat ta sa porsiaon, isadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, di do ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, di mana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabean senton di parbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panghuhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dong ditanong, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disiba iban-ibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasasani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolo sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amen. Cek. Ulangi kami, tabi gema titing masa di minggu tanggal 5 Oktober 2025. Bagian na perjulo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu onopon dung Trinitatis hasitolu sadaun ni debata doho tema nasun badia do debata jala parbinoto di saluhuna. Bagian na paduahon pasu-pasu parbogason manang nanang marbagas. Perjulu titing paduahon. Naing macalo pasu-pasu parbogason ma Eldwin Daniel Manaik Nabitupulu ST MBA, anak niamata Insinyur Evan Nabitupulu Nahinan, tubuh ni inata Dr. Gigi Apriami Borusi Majutak, ruas ni HKBP Setia Mekar Bekasi, dohot Orwana Dr. Grace Yomeko Irene Boru Hutahayan, Boru ni Amata Situa Doktorandus Pardamaian Hutahayan MN, tubuh ni inata Dr. Elfrida Boru Sinaga, ruas ni HKBP Depok 1 Sada Wik Antioquia, pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Setia Mekar. Nomor 2, titing perjolo dohot paduahon. Naing macalo pasu-pasu parboga sema Paris Lubis, anak ni Amata Paimin Lubis Nahinan, tubuh ni Inata Tirosma Sitorus, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Philadelphia, dohot Orwana Asna Novita Boru Sitorus, Boru Niamata Bistok Sitorus, tubuh ni Inata Rumandi Kestina Boru Manurung Nahinan, ruas ni HKBP Losung Batu Resort Persabilan, pamasu-masuon di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 di HKBP Losung Batu. Bagian napatuluhon padidion nabadia.
di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 di permingguan pukul 10 naing patupaon ni huriata do padidion na badia tuakka na toras na naing mabuat danak tu padidioni asa Roma marguru di hari Kamis tanggal 16 Oktober 2025 pukul 16 WIB maringanan di gereja Huhud mabuan surat pengantar sian situawik dohot fotokopi akte lahir nidak danak nanaing terdiri bagian napapaton ruas nagok mamukka sadarion Minggu tanggal 5 Oktober 2020 itu RW 5 Beji NIR 2100 Oktober 2025 patupaota do gotong royong nalaho payason gereja dohot alaman ni gereja pinangido haradeon ni dua halak ama utusan sian ganu wip rap dohot punguan paropuan nang yanakon nami naposobulung rade maddohoti bagian napaonopon rapot panitia pesta kotilon di hari Senin tanggal 6 Oktober undangan resmi. Bagian napapituhon laporan penerimaan amplop gotilon HKBP Depok Sada. Laporan penerimaan amplop gotilon ganupwik pertanyaan boima idauta di warta jemaat. Bagian napawaluhon sumbangan eksternal pembangunan HKBP Depok Sada. Di jalo huriatta do marhite panitia pembangunan HKBP Depok Sada ima sumbangan sian perjulu amatta Frans de Sitopul marhite proposal amang Ronald Silalahi gudangna 20 juta. Napaduahon Angela Maria Noni marhite proposal amang Oloan Sitanggang gudangna 700.000 rupiah. Napatuluhon NN marhite proposal amang pendeta Sihite gudangna 500.000 rupiah. Napapaton Bapak Rudi di Medan marhite proposal amang Ronald Silalahi gudangna 30 juta rupiah. Napalimahon Bapak Hardi Pangdani di Surabaya marhite proposal amang Ronald Silalahi gudangna 10 juta rupiah. Bagian napasiahon laporan rekap dana pembangunan manang laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boima idauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton Mauliate Huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan totok ripe doho janji iman tu pembangunani marhite situa wik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas ni huriata boy marture perdalan ni pembangunani. Titing na sujinahahon dohot berita perhepengon tajahama warta jemaat elektronik na pinaradi ni huriata marhite wa wik pertanyaata be tambahan sautik amang nang adong nakaning ketinggalan dompet ngabe mau lihat mak songonima titing masa di huriata di bagasan minggon saya dipasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Debatana suka si tulus ada di sogot ni hari puji guarbi debatana suka si pasi
Ali debata na sumurong siya sa luhut na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus, Jesus Tuhan tay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus, oras madita sa luhut na. Tapay hutihut, tatangihom ma, jamita di minggu ta sa darion, ima di minggu pa sa pulonopon, dung Trinitatis, tersurat di Habakuk biduna parjulo, mamuka siya na 12, sa 1 ayat 17. So ngono ma dilok disi, takas ma tapay hutihut, pujaho kami ma tuhita sa luho na. Tangiyang ni panurirangi. Dahodo ali Jahoba di bataku siyan narobi dope na sunbadia diaw. Dang tagamom mati hamilo asommo. Ali Jahoba bahen uhum do ibana ubahen di patidako. Jala bahen pajoraad do ibana ubahen ojak ibana di baheko. Ali dolok batu. Pita situtudo matam ubahen so terpaidaidaho naroa. Jala dang tarbaiko marsobbu-sobbu mida pangarupaon. Buasa matung paidaommu pamupusi. Tung sipho molo dibudut halak parjahat na tumigor siyan ibana. Jala tudoson akka dekke laut jolmai di bahiko. Tudoson gulok-gulok tahe naso marraja. Tung saluhu do disita nasida tugijang marhiti-hiti hail. Jala di papungu-pungu di bagasa jalana. Jala diojat tu bagasan hadak kadanganna. Alani marlas niroha ibana jala marulupolo. Di baheni ubahen mamele ibana tu jalana. Jala manutung daupa tu hadak kadanganna. Ay binahen ni ido napu pertalianna. Jala talmis si panganonna. Alay duksongoni tung parumaron nama jalana. Jala datanna mamunui akkabangso parbigu so marpasadian. Ima sahatna. Tema ni minggut na badia do de bata jala parbinoto di saluhut na. Nabadia do de bata jala parbinoto di saluhut na. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Jadi di boto de bata do sudi panggulmiton ni ngulunya kana tinopana. Manang na huluppe, manang na tiurpe. Karena dia adalah Allah yang Maha Tahu. Alani do kamanginang, molo di pertangyangan na diari rawi nunga huja bitaho kami. Saya hui ngok do satu sadarion, puda nina tuwe-tuwe, taringot tuhai seon ni debata. Jadi lah mangorai iba asau nangolo jama-jama, asau nangolo manako, supaya kita tidak mau mencuri, saya dipuda hodo, atik pe dangadong mangida, alai anggo debata di ida doi siyang gijang. Alani molo tarsori ba neng mabuat, manang neng manako ni kuma, iko jolo sa binereng do sudi satu gijang. Adong dumangi damang nadang. Dipudahod do bahwa memang manang nadidia peiba, baik diinganan na soding, diinganan yang tersembunyi, manang diinganan na patarpe, tapi kita diyakinkan bahwa Tuhan melihat. Alani mabir di betong da baca-macama. Mabir di mamanako, alaniaha, alanunga dipudahon, tu utuh-utuh ni bawon bahwa Tuhan melihat. Jadi kita perikok do tepudahuni nang tuakayanak kon nang tupinoparta.
Ati buhay narohan na sida mulo dang adong mamereng, dia selamat. Mereka harus tahu bahwa Tuhan melihat. Napaduahon mulo didok nabadia do di bata. Dan itu yang mau kita lihat dari khotbah ini. Ido ungut-ungut ni panurirang Habakuk. Ditiki di bereng ibana, saya songon na martaburak, saya songon na merajalela, akka hasusaani. Naswadong do di bata. Kenapa kejahatan merajalela? Alani molo didok, nabadia do di bata. Asa takas dihita bahwa Allah tidak pernah berkompromi dengan kejahatan. Dakya sa hudulan di bata do parjahat. Ido na nang taida, molo didok, di bata nabadia do ibana. Allah itu Maha Kudus, memang benar-benar dia tunjukkan bahwa dia adalah Allah yang Maha Kudus. Hurian itu hatta ido jamita sadarion. Ini adalah sebuah keluhan. Jadi makilala do si Habakuk songo panurirang ay bado na sumangula do di bata. Buasa berajalela sudah ketidakadilan do. Apakah Tuhan membiarkan ini? Jadi mulu tajaha ka manginang siam mulana nung nga di ungut-unguton panurirang Habakuk itu di bata. Di ayat 2 di dok, sedia lilingon ali Jahuba jujuwoku matua so ditangi hoko. Saya sudah berseru, saya sudah berteriak. Kenapa Tuhan tidak mendengarkan? Buasa tung pataridahonom mutuau hageduhon. Semua ini ketidakadilan. Semua kejahatan merajalela. Naswadong beho, manang naso ditangi hokobe, jujuku songon naposo mau, sampai songon ima. Ima ala di ida ibana bahwa tidak ada lagi kebenaran. Sudah nu nga masih lomona. Jadi di bereng ibana seolah-olah bahwa para pelaku kejahatan Tuhan biarkan. Hajahatoni alai mulut ajaha sudah buku ni panurang Habakuk. Dungi dia lusi di bata di ibana. Dan itu yang menyadarkan kita bahwa memang dang sakap ni hita jolma, sakap ni di bata. Yang Nabi Yesaya juga menyatakan itu. Di hajong-jokon panurang Yesaya do totongi. Asa boha asa sadar akan porsea tu di bata, dang boy lomona mangatur di bata di tonga-tonga ni muluna. Alaniaha ay los disido di patuduhon ibana hadirion na songod di bata. Moluboy do taatur di bata, moluboy do mangihutol lomoni rohatta say tapadok tu di bata, dungi jadi mesudi. Ada ngama purtibion. Jala memang itu bukan sifatnya Tuhan. Karena dia adalah Allah yang kudus. Daksa hudulan di mana doa kehajahaton. Dia tidak berkompromi dengan ketidakadilan. Ai debata nomor habadiau di mana itu. Alai ikko sadar dohita totong lomon saguru di debatado manang nasongod dia pe sakap na di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni jolma. Terkadang kita juga pusing dimuatnya. Ido benar sejok hudok dan itulah ido hahomion di bata. Itulah rahasia Allah yang tidak pernah kita atur di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta itu. Nama sa hati hai ima molos ya sigi politik harajon asur na belgay nung sumay merosot. Alay nabangkit harajaw Babel do Mesir. Dungi di sima masa aka nahurang dengan nakingani. Di sima masa aka nazorbuti. Jadi nguluni jol madak tu rebe, dang adong binadingkan. Hidup manusia itu sudah lalim semua.
Jalanak pola herak kita di si. Nang dia kepertikian nuaing pe, nung nga masa totong nang aka nasongoni. Jala di tonga-tonga ni ragam ni namasay manakingan, di babaki di batama, panurirang Habakuk, laho, papatarhon, waso dohot asini rohani, di bata. Kurian na hinaholongan ito hata Jesus Kristus, di padiri di bata do, harajau Babel, untuk menjajah. Tak ada masuk akal. Di padiri di bata do harajau Babel, laho menindas, bangsono. Tabay ako majunay nga kamay nang tasuru halak mamusay anak kota. Coba. Itu sangat tidak masuk akal. Asungun na bedel anak koba pusa jointa. Anak kota dong do hitaon ya. Ta telepo polisi ala ni bedelnya anak kota. Takut jo anak ko penjara jo semua bonita. Ura sadang adongi. Dan itu di luar logika kita. Tetapi Tuhan melakukan itu. Di patupa di batadoi. Dang boy tarjalor hata do pikirata suruon na harajau Babel pusa jo bang sokon. Ido na roko kami nakyani alay ido di sido hadirion ni debata. Ido hahomion ni debata. Dan itulah keunggulan Allah yang kita sembah. Di tonga-tonga ni panggulmito, ni ngulito asa forsaya hita bahwa dia adalah Tuhan. Jadi molo tukso say sudepe na dirohatay itor hato patok dia lusi de bata unang pitor somo si Habakuk kita itor madili dangulo martangiyang dangulo margereja nangile beto to repena tu pesta gotilo ay dia sobinoto habis na. Tidak seperti itu. Alaniaha dang boy tersuhat kita tidak bisa mengukur belas kasih dan kuasa Tuhan di tengah-tengah kehidupan. Ido benda molo dia kasuduk na poso pe ido na kota tiop, ido na kota peop di tengah-tengah ni perjalanan ni guluta. Alaniaha sakap ni debatado natahanguluho di tengah-tengah ni guluta ala porsedo hita tuibana. Bahkan di tengah-tengah kekuasaan Babel pun boydo di padiri, boydo di pabakit, boydo di pajongjong di bata, akka naniasianna. Itu jamita minggu na salpo. Ido tu minggu na rope di minggu pertangyangan. Di babakit di batado, di harajau Babel, si Sadrak Mesak Abednego sebagai umatnya di tengah-tengah penjajahan. Songoni do totong nang di tongah-tongah ni nguluta. Asa marhitis yan ni, molo se merasa pahita jol mana Mehmet, molo se merasa pahita di tongah-tongah ni bangsoon, kelompok-kelompok minoritas, tapi firman Tuhan mengatakan, na Mehmetipe boydo di pabakit di bata, boydo di papatar di bata, patuduhot sada habal gaun niya sinirohana. Kebetulan da ruas di huriat tadwi. Jalahita payarak kidakya mernipi satu si. Di kota Depok, boy di pabakit, ruas ni HKIP di Puksada, menguluhon sada kecamatan. Dakya tabayak korai itu. Tapi saat ini terjadi itu. Jala di sido homion di debata, nasubui, dijaha, diterjemahkan oleh siapapun. Asa marhitis yani, buhado kita makaposi, bagaimana kita mengimani bahwa dia adalah Allah kita. Ala memang jodoh dang boy tarjahita. Dang boy tarumuson. Maksud Tuhan apa di sini? Imana masa diturpuhon, bangsa Babel, bangsa nasumanada de bata, bahkan bangsa yang lebih jahat. Jahat dosa butullah Babel si Jehuda. Ido adung ni si Habakuk. Au takang do Babel. Alay bahasa mapulay. Babel-gebel go mutuhanin na. Las ala ni Ido, gabi tubuh masuk-sukun. Di manakah keadilan Tuhan? Jamul tajaha turpuhon di bahasa Indonesia, Ido jujul di turpuhon. Di manakah keadilan Tuhan? Mula di bahasa Batak, di dok, tangiang ni panurirang Ido, mulai bahasa Batak. Tapi kalau dalam Alkitab, judulnya adalah, di manakah keadilan Tuhan? Tanda tanya, mesti may budi.
Songoni do jot kita jolma di tonga-tonga di perdalanan di nguluta. Mempertanyakan keadilan Tuhan. Alani ido tema ni mingguta sadarion tunga palapaltak di bain debata na merhabadia udo. Asa porsea hita dang satolo pimana tu hajahaton. Dia tidak mendukung ketidakadilan. Atik peta bereng saya songot tangyang ni si Habakuk diturpuhon. Baka di ako naman si songot dek kiriwe ko pang julmay Tuhanin. Lomo-lomo na magkail. Baka lomo-lomo na majalain. Jadi hula di jalan halaki dapok na gudang iba betul ada kadangan na laos di paso-paso benasi de mak jalai. Di paluas sore songoni. Songoni do jot tita jolma. Bahkan di ayat opak di dok ibana songonon. Alani lumlam do patik. Jaladang dung ruar uhum nasitong. Ai dirohai halak parjahatido halak par. Jadi hera siulah hajahatot do herai masiulah hasitongan. Sampai songoni maparana. Orang yang melakukan kejahatan tetapi mereka yang kelihatan pelaku-pelaku kebenaran. Ngasay marsaringar suaraku majuho wali Tuhan. Alenak kaya dibigiho na buhado. Saya dipasobusobuho na masongonion. Demikian sering kekecewaan kita juga dan demikian juga sering pandangan kita terhadap Tuhan di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta si ganupari. Alani ido akamanginang turpu jamita sadarion paingot tok kita, paingot ton namanya yang ngatabotoy. Mengingatkan kita bahwa Allah bekerja dan bertindak sungguh luar biasa. Dan di luar akal pikiran kita. Daktar dodo. Songo dia bagas ni pikiran di Tuhani. Tuganup kita. Tuhamu do tuau. Tidak bisa kita ukur seperti apa dalamnya kasih Tuhan. Alani ido. Di baim masa depan di dangion marhitete manimingguta. Debatan abadia do ibana. Jala di boto ibana do saluhu na nasa panggulmiton ni muluta. Dangadong nalipe, dangadong nabuni. Patardo di ida ibana. Sehingga kita tidak boleh untuk mengatakan Tuhan tidak adil. Alania ay CCTV na palta do dangadong nahulip. Agiay sepehitaon. Jadi sekalipun dalam nats ini nang pedidok panurirang Habakuk Tuhan tidak adil alai dipatuduhon debatado hadirionna di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu niaka naniasianna. Aku berteriak tidak kau dengar di mana dong. Aku berseru penindasan tidak kau tolong. Kejahatan, kelaliman, aniaya, kekerasan onna mana mirajalela sudi. Alai, saya di paso buhodo, inna di bidusada ayat 21 ayat, tunui. Songoni mahita juk di tongah-tongah ni nguluta. Dan semoga tidak ada hari ini. Alai, hampir sudah jolma do, ditiki adop tu ibana, ditiki sosok tu ibana, akar ragam ni hamauloni. Saya songonima, jujuna, saya songonima pikiranna, laos ala ni pikiran na songonido, laos mabahen ibana, lamdauma siya Tuhani. Lani do kamanginang mauliate ma dimunculhon turpu jamita sadarion paulakkon paingotok kita muse. Aso nanggang guru hatta. Karena Tuhan itu memang punya rancangan yang misteri. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni ganup nguluta. Bakota mengenai sok bujamitahon mang na di minggu pagi ro nari minggu. Manang na rajik kita mardohoti lupa wapirak pola TV TV ya. Kadisi muncul natuari bahwa haluaun do ambil bagi simbolis mengaluk keluaun din nasi. Jala di bata adalah merancang sebuah kesalahan. Allah dipersilakon di mana anak na ini. Dipersilakon anak na menuju jolma ini. Jadi ada pandangan-pandangan seperti itu. Jibu dugang gutong rohata di si.
ala dapok rohat tadui. Karena itu bisa diterima oleh alam pikiran kita. Alai mau lihat maturpuk sadario paingotok kita. Seguru di debatado. Nasa natinopana dia siangino termasuk kita. Dangadong nabui intervensi terhadap rancangan Tuhan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Contohnya turpuk sedarion di loas do harajau Babel lahoma Musa akayanak konna. Dia membiarkan kekuatan Babel untuk menyiksa umatnya, umat Yehuda. Basa pula song ni bayan di Tuhan ni kabudo pikirat ta song ni. Jala jojo do totong suku-suku dihita. Basa sa bayan di Tuhan ni akaparjahato na te utong di paripas manyanin na. Kaya ada tadok song ni akamangina. Basa pasob-sob Tuhan ni kaparjahati te tungi pamatay hom manyanin. Alidak sadar kita mulohita do salah satu parjahati. Siya dohita kan di donay. Ala na merasa dohita dak parjahat tadok masong ni. Ala yang go Tuhan ni madok bahudo saya damulin na bami. Oleh karena itu, tapalowas ma sakap ni debata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Tetapi perkataan pernyataan ini bukan untuk mengajak kita menjadi orang-orang percaya yang hidupnya apatis. Atau yang masa guru Tuhan ini betapa podom madaksong ni dah. Daksong ni halak na porsia. Alay ikut takas do patuduhonot ta hadiriota songona kahalak na porsia di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganup marsada-sada. Asa marhitis yani di hamu kamanginang Allah itu adalah Allah yang maha kudus dan maha tawin. Nah, berarti asa pos rohatta manangaha penuaing ragam ni hasusaan hamaolon manangaha penuaing akasihol ni rohatta kerinduan yang belum terjawab hingga hari ini unang adong di rohatta namar sisob budo tuani. Unak songo si Habakuk kita namar suraki ya Tuhan alay pasob buhodoin. Silakan berteriak. Alai unang adong di rohado di pikirata Tuhan sedang membiarkan. Alai ikos suado di rohata ditangihon debatado jauh-jauh niaka naro jauh-jauh tuadopanna nasun badiai. Ido pas ni rohata di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulutaan niya ha ubal gado asini rohana ubal gado holong ni rohani debata sian murukna sian rimasna buhape hajukaton ni bangsonay alay say torus do di asi ati petok si pata dihukum ati mulo dipicang pe ba sah-sah saja di alay taida ma pakokopon ni debata maradopon bangso na pinilinay manang nabuhape takang nay hoko do torus dakyay tukar budo sa butul lagatihon na dang maul di debata manggatihon ni. Coba majo dopa Indonesia na rupani. Coba majo dopa tuba ba ay nagburjo la batakin na. Kabuy. Tetapi Tuhan tidak melakukan itu. Ima nagabi pedoman, itu pedoman di tengah-tengah kehidupan kita. Asa di bagas sa pos di roha kita, manang nasongod dia pe alya kahalang na jauh-jauh ditangihon. Tong marhitisyan niya kamanginang terjuma hitanwain di tonga-tonga ni nguluta songo nakahalak na porsea mangalusi mameop di bagas rohata ka suku-sukunon. Molo songoni porsea do hamu na di boto de batado sudi kilu kesah ni ngulum. Ido jotong porsea do hita, porsea do hamu. Ha? Porsea do hamu urupanna. Porsea do hamu donganan na hamu laho patupahon akka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni perdani ngulumuna. Porsea do hamu jala huboto do sudi aha namasa di ngulum. Ino nang nanaon di debatatu hita. Molo tung hacipe nang di lalaho dang naho pasobu-sobui. Molo tuk suhalusi penwaing sudi akan na pinangidomi dang na paneng lilik ko na audisi. Jala molo sutong suhalu si penwang akan na pinangidomi dang nasa hubotoy. Iman na nang dohon ng Tuhan itu kita. Sehingga kita akan terus berseru. Tuhan ni debata, sesusah apapun, sesulit apapun, sudi nasa akaragam ni ngulu na tadupi di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ta. Alanya ha, iman nakin na kami na di mula na debata na badia do ibana.
Dan dia adalah Allah yang maha tahu. Jadi koporsea dohita, dia tidak berkompromi dengan kejahatan. Daksa hudulan di mana dohotaka parjahat. So ni di parpesalme ni. Jaladang adong nalipe, siya tonga-tonga ni perdalan ni nguluta, dia do pa ni di bata. Sudido di boto di bata. Bilang-bilang ni obu to di boto Tuhan itu. Asa marhites yani ima pahihiho kita paposor rohata unang ganggu rohata supaya kita tidak ragu untuk berseru memuliakan Tuhan marpangucadean tuadupan di debata di tonga-tonga ni ngulu taon mananga hape na masa laos ino totong na neng marparbuen ang di tonga-tonga ni ngulu ni huria bahwa Tuhan campur tangan melalui kita marhite-hite-hita do dipature debata ng huriana. Asa marhite-hite siya ni ikopos do rohata do si las morohata mo lipake di batado pehita gabi bahagian ni rancangan na di tonga-tonga ni huriay anggaw si walas sudi mahuberang nakinga nakapresentasi ni na dititing tayo berarti na hurak porsero pe mana na ipake Tuhani mana di paling tidak hita na pungon ikoporsero hita ikot tahamulateho do molo di parar Tuhani do pehita gabi bahagian ni rancangan di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu ni huria. Sehalinai au huhamulate hondi. Sekalipun itu molo sesede sudut memang itu menjadi sebuah beban. Tetapi beban itu jika Tuhan turut campur di dalamnya kita akan bisa menyelesaikannya. Ayang gulam di tebe Tuhani doka lasni rohai badang pula baru kili badam mabeni. Dan itu berbicara soal iman. Atong tahaposima bahwa Allah kita itu adalah Allah yang maha kudus, bahwa Allah kita itu adalah Allah yang maha tahu. Di boto de batado sudi nasolot di rohatai tapasaha may tuibana. Amin. Amin. Martangyang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di asni roham Tuhan na say totong paingot ton ngulu nami marhiti-hiti hatam. Atong lam marpos ni roha mahami disudiak kana hinirim ni roha nami. Disudiak kana huparsita hami. Anggiat ma say totongi di bagasan asi do hotolong na siya koy. At itong malubihu ak kapangiduan nami totong matodim to di purbadiyay na pasikop po ni napatauhok kami asa sa itotong hurajumi hami hodo perhitian na siniroha doho perhitian niya kapasupasu perhitian ni sa luhut akan nahinirim ni roha nami di boto hodo sudia kasihol ni roha niya karwasmon akan na pinangido ni rohana baik marhiti-hiti ak kaya nakonna marhiti-hiti ak kapinoparna marhiti-hiti ak kaparkarijuanna marhiti-hiti ak kausahana so nang marhiti-hiti ak kahipason ni pamatang ni nasidapi atong asima roham lampapos marohana sida na diidahode sa luhuna jala totong do dihahulongiho nang akapardalanan ni ngulu na sida asa say mapurus na sida mangido asini roham ubah kami matuhan akay nakomunan ng majalo pasu-pasu pardong at saripeon matulus may padawa kaparmarachan na sida liong gubahay pason laos mangido mahami akay nakon ni huriamon na masihol dia kasiroka nito din na so pajupa dope homa Tuhan na patuluson pajupakon na sida asatong marlas ni roha na sida so ngoni matotong na nga kakeluarga na masihol dia kaparbuin ni bortian akayanakon itong atongan ni rumah tangga naong pinasupasumi ang giya matotong tabaya kasilas ni roha marhiti-hiti kasilas ni roha sihol ni roha dia kaparianakonon ditong atongan niya kapardalanan ni ngulu niya kayanakon ni ruas ni huriam di bata manami upasatami matotong nang akasakap ni huriamon ditong atongan ni pardalanan ni ngulu nami marhiti pesta gotilon marhiti pembangunan ni huria tung saluhu na may upasatami lam tabaya kapasu-pasu makasini roham tusudia karuas ni huriamon asa lam marlas ni roha hami laho pasahaton akka si pasahaton nami na marhadumuan tu akka penatalayanan ditong atongan ni huriamon di bataman nami ubah kami akka ruas ni huriam na masihol dia kahahipason ni pamatang
Saya totong dohami mangido tutangamu na sumbadiai. Todim to di purbadiai manapa poson roh hado pikiran nasida. Asa saya totong marsi hohot tangiang pangiduan na ilehele nasida. Mangido asini roham marhiti hamalumon di parsahiton nasida. Terpasu-pasu magkaubat na pinangan nasida. Upasatami akaruasmu na marlas ni roha di ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di tanggal 26 September sa Darion tanggal 5 Oktober. Marlas ni roha manasida makamulatehon tabanyumur di tongatongan ng ulo nasida nang di pardalanan niya kaparsaripion nasida. Mertabataba matotong ng akalas ni roha nanaing sijalon nasida to katiki nanaing ro. Asima roham say homa na mamasumasu sa luhuna akapardalanan ng ulo niya karwasmon di tongatongan di pardalanan ng ulo nasida. Isang na mekmet sahat tuloy na magodang na tua-tua upasatami matua sini roham homa na mga ramoti na mamasumasu panggulmiton ng ulo nasida. Huwag kami bangso nami Presiden, Wakil Presiden na manguluhob bangso nami, totong maho na maparsahalay na sida, nangakayanakom mo, akaruas ni Huriam, na dohot dito nga tonga ni tatanan ni pemerintahan ni bangso nami Tuhan, sa totong madungani na sida, asa gabi panodang, padaw siya nakailaila, asa totong asiniroham na mga ramoti na sida. Di batama nami sa tutangamu madagin doktor dinami, siya sa madusa nami nagudangi, mariti Jesus Kristus Tuhan siya kopami, mauliati madiho. Amen. Marede mahita los tapasaha mapilyat na. Be
Tatangi ako mapiliata, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di julom, paso-paso may jala ramoti, asa ho parasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo, ditong-atongan ni Huriam doho di Portibion, buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaw mo, say South Malomon ni Roham di Bonotongaon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sa daryon hangulua siya pari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Lebih
Siapakah aku ini, Tuhan? Jadi biji matamu. Dengan apa akan ku balas, Tuhan, selain puji dan sembah Kau, selain puji dan sembah Kau. lawan Huria. Kiranya Tuhan memberkati kita. Horas, ayo dukung Gotilon. Shalom. Horas Amanginang. Pesta Gotilon HKBP Depok 1 bukan hanya pesta rutinitas, tetapi adalah sarana bagi kita untuk bersyukur bersama-sama, mengucap terima kasih atas berkat dan anugerah Tuhan yang telah kita terima sepanjang tahun. Untuk itu kami dari seksi acara Pesta Gotilon HKBT Depok 1 mengajak kita semua berpartisipasi, hadir dan berbuah melalui ucapan syukur kita pada Pesta Gotilon HKBT Depok 1 tahun 2025. Apapun yang kita persembahkan, itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan, sukacita bagi kita sekalian. Mari Ibu Bapak, Amang Inang, remaja Naposo, anak sekolah minggu HKBP Depok 1 bersukacita, bernyanyi, menari, dan melakukan hal-hal yang terbaik bagi Tuhan demi kemuliaan namanya. Sekali lagi, kami atas nama panitia mengajak kita semua untuk mensukseskan acara Gotilon HKBT Depok 1 tahun 2025. Horas. Shalom, Amangina. Persembahan kasih totok kita adalah wujud syukur kita atas berkat yang kita terima dari Tuhan. Mari berikan yang terbaik, bukan karena mampu, tapi karena cinta. Saya mengajak seluruh jemaat untuk mempersembahkan totorite dengan sukacita. Persembahan kasih ini adalah buah dari iman dan kasih kita kepada Tuhan dan gereja. Amin. Shalom. Horas. Pesta Gotilon HKBT Depok 1 tahun 2025 Numa Sahat Amang Inang Dohot Naposobunum Salihu Nahita Ruas ni HKBT Depok 1 Asaro Marlas Biroha Laho Patiluson Pembangunan Negara Jata di puncak Pesta Gotilon Rap Marminggu Dohita Talehon masiluat katutuhan na dumengan. Mari kita ramaikan Pesta Gotilon Depok 1. Horas, horas.